Let her talk to who she want to talk to. Let her text who she want to text. Let her call who she want to call. But for you, continue to respect that girl. Or thing, she don ready to mess everything up. Na there she go know say she don lose the very important person for her life. You see these girls, when sansan never enter their eye, they no dey know the value of eye. You see this life, who be your own no go stress you. Who go plaster for your life no go stress you. No let relationship be the one of the thing wey dey stress you. Brother, make I remind you, you know where you for dey come. Number one, na money be survivor. If you no get wrapper, you be like empty cup wey water or wine no dey. Make I still tell you, you see glass cup, dem no dey throw am, dem waka come meet you, put am for your hand. But you see rubber cup, dem dey throw am. Na your decision which one you go be. If na relationship be your problem, I wish you good luck.